Joto bwtwi o bangla manjakha. Hello everyone, phung kaham jotono no haino hai lamsoka ani video o. Bahai tongbai kha khai jotono kaham kwrwng tongbai na hino hinkhe eko naidi phung aisiri siri chini nogo khangrai beraina phaio. Hinkhe amo chini nog gana o kaisa pukri tongo, pukri twi pungjak bwla watwi phaio hinkhe ah jaga ni kaui phaikha na. Hinkhe papa nugwi bini dadu no ni hinwi phunugo hinkhe ta khai rom narwk di hinwi sao papa khangrai no hinkhe haini bagwi bini dadu hinkhe eko naidi. Waphisa bai ekhrak nai tongmani chwng bini dadu no khepna bagwi ruphrego hinkhe je bono romna thango bono no khepna bagwi khangrai ruphrego do haini bagwi eko dadu bini dadu khe amtwi khai nai tongo ta hinkhe ang olo o romwi tisai narwk tonikha omono hinkhe papa pusina hinwi sao. Hinkhe bono tabuk phungni mai tukna nai tongo, toktwi rwgwi, hinkhe tei dail bora, hinkhe toktwi bisingni. Hinkhe bo ekdom lumbui tenga wngjak, peret wngjak, hinkhe bithi charwnani bagwi bono ang kisa kisa khai mai charwi ma tongo. Abo mobile phunugwi blanket saka o bisna o naidi rokogwi rok. Amtwi khe rok samni bwsa amtwi rok khlai mai sa sabai rw kisa. Hinkhe toktwi kosok rukmani jono twisa toktwi kosok se manjak sio. Mani jono twisa twisa chana hino hinkhe omo khe kosok tamona, kosok wngjak. Hinkhe jono twisa twisa ni jotono thukha hinkhe baba khai miyani a tongmani a chakha hinkhe abo toktwi kaisa kosok hinkhe borokni bak bantano bo batung kha. Hinkhe borok a chakha bagwi hinkhe toktwi kuluk kha. Tabuk khai ang pun phiyokna thanggrana, hinkhe norok bai malaiyano nai tongbaidi. Tabuk khai pun phiyokgrana, pun nok abo rwna nangnai. Ongkabari, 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 ongkabari. Kuma mangnwi bwsa, ko punjua mangnwi, kosom kaisa, kuphur kaisa. Phalnani tabuk punjua omo. Ka ang pun bengwi ri phaigana. Pun bengkhlai ri phaibai kha, friend rok, khe tabuk khe norokno ang tok bwsa khumbaimani phunuknani, tok bwsa khumbaimani normal no, but chini bo khe bangla manjak kha bwla, am bagwi joto rok khumbaino sai maya khe tamo norokno ang phunukgano khe norok nai tongbaidi do. Eko naidi do friend rok, eko tok bwtwi 12ta rimani hwnkhe bo ang oro o tamo sanai swkap rokno riwi kotorwi rimale, tei twinwi twi kha hwnkhe total 14ta bwtwi tongo ta, 14ta bwtwi o bangla manjak kha o dino bangla phaikha hino, hwnkhe chwng khe to saimaya hwnkhe buino sama khna o bangla manjak kha hino, hwnkhe aphuru wngkha bangla phaio hino hwnkhe bangla manjak kha bo bumui kompota do, hwnkhe aphuru o bini bwtwi nosto wngbai khna, hwnkhe khuk khumpaino khuk khumpaiya hinwi uansukmani khe duita khumpaio matro duita, teibo khuk khumpaino saimaya ang norokno phunukgano. Tongma kosom si do bo. Ayo, tobo de. Ih, kwnaidi bwtwi. Oi. Bwtwi. Ayo, tawar dai. Kwnaidi. Bwtwi gilama. Duita se khumpaio, hwnkhe tei 12ta bwtwi tongo, tamsani bongno saisi manliya. Abo hwnkhe ani papa ni mungwi tok rimani do, tok hwnkhe ani mungwi tok rikhai tok bisi chajakya ang, hai bagwi papa ni mungwi tok rimani. Tei kaisa bobo bwswk gwnang biyang o ko. Papa ni cycle gana o. Omo hwnkhe atta, atta, o, noita ta atta tongmani. O kaisa thwi thangkha, tei kaisa hwnkhe bes lang thangkha, tabuk satta tongo. O tok, o tok kuphur ani papa ni slai se okra omo. Ekdom bo 5 bosor, 5 bosor, 5.5 bosor wngkha na o tokni omor se bini boyes. Papa no kuphur musuri riwi, hwnkhe papa lumjak bwla, hwnkhe ang kisa kok samani, sisai phaikha, hwnkhe papa lumjakni bagwi dakti no twi tukurwi musuri manle thulangkha bo. Oro chomwi ma tonikha, ta bwthardi hinwi sao ani bwsa. Haini bagwi oro chomwi ma tonikha, bo jai thunglangkha na, twi rok saklai kwlang thangbaikha. O filter kaisa phataro tonio ta chwng abo. No filter tola o oro o balti bwsa ya jaga o. Taklai bosor ni watwi ni muya dal rok, da ang bono cute nangjak suka ba ha bising ni watwi muya phano do. Eko teibo tongo, eko obo bo ha bising ni, hwnkhe abo ha bising ni wandal ni muya ha bising ni. Hinwi khnaya da, hwnkhe kok khe watwi ni muya ha bising ni bwtwi chanani thaipung bwchwlwi bai bono. Obo ma bazar ni pai twi phaimani. Tabuk khe ang alu baja khlai tongo chwraino mai charwna bagwi. Alu baja. Tabuk khe horni mui swnamna nai tongmani, hwnkhe ang pogwi thangkha video khlainani, haino bagwi tabuk khe video khlai tongo. Hwnkhe jinga, lubia, hwnkhe muya, thepung bwchwlwi rwui berma bwtwi khlai chanani, watwi ni muya tongmani, hwnkhe tabuk khe swnamna bagwi ang lubia swnamkha, hwnkhe jinga bo swnamnai, hwnkhe muya bo gana nakha, hwnkhe swnamwi mui songana, hwnkhe norokno phunukgano. Hwnkhe iko ta khai berma rok sui rwnai, hwnkhe tei mui kunu phano kwrwi, hwnkhe baba bazar thangjak, hwnkhe baba no nasing tongo, phaikhe hwnkhe tamo tumno mui songna bagwi kunu tuya hwnkhe mui mungsa bai se mai mwchanai, hwnkhe tabuk nasing tongnai ang o mui mungsa bo kwsaui tamo tuno. Iko mui kutugwi hwnkhe ta khe ang mui si khichonwi rikha berma bwtwi hwnkhe, berma busu khibiya ko hwnkhe tabuk ere nai tongo berma busu bo kuphung sai phainai hinwi iko mankha berma busu. Chwng khe mui ni hai khe berma busu khibi ma cha o, ahai khe totra rok kwchanani kiru. Hwnkhe hai khe mui songmang songmano baba bo phaisa phaikha hwnkhe tamo tamo tukha hwnkhe norokno tabuk phunukgano gamo khai beleso. Baksa khe deraso hino, chwng khe belaso hino, obo khe alu, hinkhe tei tamo tong bisingo rangchak kosom bo iko, amo hinkhe hinkhe a tubui phaikha, naidi thwi rok kwlai thangbaikha, hinkhe kagoj khulukgana ang tongradi. Iko a tubui phaikha, hwnkhe chocolate hwnkhe papa ni banta hwnkhe bo phuisi ma tongo, je nukmani je no ek logi chaui paibai bo haini bagwi. Tabuk khe a sui paigana hwnkhe a sui paikha, hwnkhe a sui hwnkhe a bikhi bo tongo, hwnkhe a bikhi ni khe bokhorok khibo, hwnkhe ang bono iko suk jaga sui nar tonikha, hwnkhe tabuk oro piyaj rok, moso rok, hasing, rosun rok togwi bono bo ang songwi rinai, hwnkhe a swkang baja khaigrana. Hwnkhe abo sutwi rikha, som rwkha, hwnkhe bului tabuk khe ang karaio thok rwui tabuk khe baja serwi tongo iko. Ekdom kwchak kwchak khlaiwi hwnkhe a baja khai simi chasinai hino nokni borok rok baba song haini bagwi ang khai tongma ta a baja. Hwnkhe a bikhi no hwnkhe iko hwnkhe piyaj rok rabai khe a moso phekogwi nakha, hwnkhe tabuk iko borok suwi joto ready khai tonwi baikha. Tabuk khe hasing rok rosun rok bo togwi ri rinai o jaga o, hwnkhe ang bono mui songwi bono kisa jaga khlai chanai. Tini ni bagwi ani video mwswkno wngnai, please kwtal nai tongnai tongkha like, share, subscribe ri kwlang bai di, hambai jotono, tata.